me caí. Estaba resbalando. Y a ver quién coño levanta esto, tío. A ver quién coño levanta esto. ¡Joder! Su puta madre. Ahora, ya, y encima se está cayendo el líquido ese. ¡Joder! ¿El líquido de qué se está cayendo? ¿Esto qué es? Menos mal que este hombre es mecánico. A ver, sí, hombre. Era gasolina. Bueno, vamos a apagar esto. No. Ahora ya sí que le espero aquí. Ahora ya sí que le espero aquí. Vamos a sacar el... Sabía yo que me iba a caer. Esto es lo que hace que tenga... Joder, manda cojones. Vamos a ver. Vamos a ver. No, es que tócate las narices, ¿eh? Ha dejado de gotear. Creo que es el líquido este. De frenos. A ver. Venga, hombre. No service available. Ahora. Voy a mandarle la ubicación a este hombre. Joder, ya era lo que me faltaba, tío. Y aquí no pasa ni San Blas. Pues no me apetecía una aventurita de estas, tío. No me apetecía. No, no me he hecho nada, ¿eh? Hi, David. Do you live in a forest? Do you live in a forest? Okay, because I fall down with the. I send you my location, and I fall down with the bike. I'm in 21400. Where it says, yeah. It's a gravel road, right? Oh, no, there's no gravel road. Everything's gonna be solid. So I mean, let me get your location again. Yeah, yeah. I'm gonna send it to you through SMS because I cannot send it to you through WhatsApp because I don't have data. Hold on a second. Because I fall with my bike. I'm okay. Yeah, I'm okay. I don't know where am I, man. I don't know where am I. Yeah. Okay. But you live like in a forest, right? Well, not really a forest, but yeah, the roads are all paved up here. Okay. But the bike is on the floor and there's nobody here, so I cannot. Yeah. Look around and tell me what you see. What I'm seeing is there is a road where it says dead end 22419. 22419. Hold on a second. You know what I'm gonna do? I'm gonna activate my data because. I'm at 22411. Is there a blue truck near you? Yeah. You see a blue pickup truck? A blue pickup? No. 22419. I'm at 22411. Okay. Well, so we're close to, right? That's the address you see?
I'm seeing there is a sign out here saying 21,400. 21,400. Okay. I want you to tell me if you hear this whistle. Oh, not yet. I want to mute and start blowing it. Okay, hold on a second. Are you coming walking? Do you hear the whistle? Me ha dicho David que está aquí cerca, que viene en coche. Yo hasta que venga no voy a levantar el bicho este. Dice, pero tío, yo me he metido en la dirección que ponía. Nada, menos mal que llevo... Me habría hecho un buen rastrón, ¿eh? Mira, se ha roto el cable este. Gracias a las maletas han amortiguado el golpe. Y bueno, están tocando ahí con las maletas en el suelo mejor. Dice que no está lejos. Mira cómo me he puesto, chaval. Yo veía que me caía, porque esto resbalaba mucho. Menos mal que llevaba atrás. Mira. Todo esto me habría hecho polvo si no hubiera llevado el traje. Vamos a esperar a ver que me rescate este hombre. Ha venido ya y está dando la vuelta con el coche porque aquí no se ha atrevido a dejarlo porque resbala un montón. Ha dejado el coche allí y está viniendo por acá. Okay, this is part of the adventure, right? Buenas. He's coming to my rescue. So Do I have to go? no, you went too far. When you went down that winding road, right when you got to the top of that hill, there's a street you turn to 212. That's where you should have turned. So this is the fucking bullshit. Vamos a intentar subir la moto. Okay, vamos a parar porque me va a ayudar a levantar la moto. ¿Vale? Okay. So now the trick is, Let me take this first. Yeah. One. I know. Okay. One. Yeah. Yeah, now. alright, so we're going uphill. Arriba, I'm telling you. Chicos, estoy muerto. Up back. No, this way. Roll it this way. Now roll back down. So and lean it so you're going. See, now when you take off, you don't want to lean too much. Take off straight and just go on down the hill. You start on the brake. Okay, good. Okay, there you go. All right. Sigue, Rodrigo. Bueno, hemos llegado al final después de toda la odisea, al taller de David.
al loro lo que tiene aquí. La moto, pues bueno, tiene un ruidito raro, que ahora miraremos. Mirad lo que tiene aquí el tío, Madre mía. Tiene estas dos motos, esta BMW y esa BMW de ahí, y quiere comprarse otra. Mira aquí los juegos antiguos estos. Y yo estoy hecho mierda, tío, estoy muy cansado. Mira cómo me he puesto, menos mal que llevaba el pantalón. Y ahora vamos a hacerle una revisión a esta y a ponerle una cosa muy chula que he comprado con él. Fíjate dónde vive. Es tío precioso, tío. And this is David. Ok, este David ha hecho esta casa él solo. Tiene toda esta...